レルヤ。8月8日の礼拝を始めます。皆さんご起立ください。賛美歌539番を賛美します。Reading the Bible, Psalm chapter 119, verse 17 through 24. 詩編119編17節。あなたのしもべを豊かにあしらい、私を生かし、私があなたの言葉を守るようにしてください。私の目を開いてください。私はあなたの道筋が涼しいことに目を留めるようにしてください。私は地では旅人です。あなたの仰せを私に隠さないでください。私の魂はいつもあなたの裁きをしたい、抱かれています。あなたはあなたの仰せから迷い出る高ぶる者、呪われるべき者をお叱りになります。どうか私からそしりと蔑みとを取り去ってください。私はあなたの諭しを守っているからです。たとえ君主たちが出しても、私に敵対して語り合っても、あなたのしもべはあなたの手に思いを添えます。誠にあなたの諭しは私の喜び、私の相談相手です。アーメン。お座りください。続いて、聖歌540番を賛美します。Wow.
Diyos, salamat po Ama sa inyo sa Panginoon. Salamat po sa iyo Panginoon. Sa oras na ito, salamat Ama na binibigay mo patuloy ang kakasan Panginoon kasi magalit namin sa araw na ito Panginoon. Salamat Panginoon na sa buhay po namin binibigay mo Panginoon yung puso na patuloy na papasama sa iyo Panginoon. Ibigay mo rin sa amin Panginoon na magpuling puso Panginoon upang maunawaan namin Panginoon kung bakit kami ginagawa ng mga ito Panginoon. Ibigay niyo po kami Panginoon ng mabuting layunin sa aming pagbibiling programa. Maunawaan namin kung bakit namin ginagawa ng mga ito. Ibigay niyo kami Panginoon na pagbibilis sa aming pagpapagal dahil alam po namin ang lahat ng ginagawa namin ito Panginoon na hindi mawalang pagbulan po sa iyo Panginoon. Salamat Ama sa linggo Panginoon na pag-ingat mo sa amin. Ngayon naman sa bawat isa na problema, kabigatan Panginoon. We pray Panginoon na patuloy mo pang tayo ang aming mga paa sa matibay na pundasyon ng aming pananampalataya Panginoon upang sa bawat pagsubok man o bagyo man ng aming buhay at patuloy po ang Panginoon. Patuloy Panginoon na hindi kami nayayalit Panginoon. Salamat din sa mga oras nito Panginoon. Palayan ang bawat isa, maging sa mga kapatiran po namin Panginoon na bumabiyahe pa rito Panginoon. Ingatan po sila. Maging Panginoon na mga kapatiran po namin na nangihina Ama. Alam po namin na sa buhay po nila na hindi pa po tapos Panginoon. Hindi ka po tapos ang buhay po nila Panginoon. Ngayon pang gagawin sa kanila. Panginoon, muli nilapit namin ang pag-aaral na ito. Bigyan niyo po kami ng kaunawan Panginoon. Kung makita po namin ang nais mo sa buhay namin, nilapit namin ang mga pastor Panginoon, sa Kenjo, sa Louis Panginoon, maging ang suya ko Panginoon. Alam namin sa buhay nila, sa pagiging tao nila Panginoon, meron silang kapos Panginoon sa pag-iisip. Meron din sila Panginoon na kahinaan sa kanilang sarili Panginoon sa kanilang buhay. Kailangan namin na tunan mo ang mga pagkukulang po nila Panginoon, ang patuloy na magamit mo ang mga buhay po nila sa amin Panginoon sa pag-aaral na ito. Dalangin namin Panginoon na ikaw ang siyang manguna sa amin sa buong araw na ito upang ang buhay po namin Panginoon ay maging katulad Panginoon sa harap ng Panginoon. Maging kalugod-lugod ang mga buhay po namin gamitin mo, ang mga salita Panginoon, kung paano baguhin mo ang aming buhay sa araw-araw. Panginoon, muli paunahan mo kami sa mga oras na ito, binabalik namin lahat ng magbuhay sa salamat Panginoon, sa matuloy sa pangalan ng Ginang ang Panginoon. We pray. Amen.聖歌409番をお賛美ください。Oh
天の聖書の場所は、天の聖書の3の1、3章以上。私は天の下では何事にも定まった時期があり、すべての生き物の姿がすでになくなり、
ibang pagsubok sa buhay. Pero dito napatunayan natin na ang Panginoon ay tapat. Ang kanyang pag-ibig ay tapat sa ating buhay. Ngayon, tayo pinalaya ng Panginoon sa mabibigat na nararamdaman natin, lalo na sa ating mga mabibigat na kalooban na naranasan natin sa mga nagdaang linggo. At ngayon, aawit po kami ng may galak sa ating Panginoon. Thank
gozaimasu. Good morning sa bawat isa din. Good morning sa namin. Purihin ang Panginoon. Dito po tayo ngayon upang muling sumamba at magpuri sa ating Panginoon Diyos. 今日はまた皆さんでこの神様に礼拝をするためにここに今日集まってきましたね。 Tayo po muna ay manalangin sa ating Panginoon Diyos. その前に皆さんで神様にお祈りをされたいと思います。 Panginoon, nagpapasalamat kami ngayong umaga 天の神様、今日もありがとうございます。 sapagkat nakita namin ang kahalagahan ng aming buhay. イエス様に会って私の人生の尊さを見ることができることを心から感謝します。 Salamat Lord God sapagkat ang buti niyo, 神様は本当に優しい方です。 dakila ka o Diyos na nagmahal sa amin. 神様は素晴らしく私を愛してくださいました。 Kaya lubos kami nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo. その愛に対して私は本当にあなたの皆を崇めます。 Nagpapasalamat din kami そして sa isang oportunidad na binigay mo sa amin また今日この朝礼拝をこのように捧げれることも na kami ay makapasok sa iyong bahay-sambahan upang magbigay ng papuri pagsamba sa inyo. 神様の宮に入って神様に本当にこの礼拝を捧げるこの行為が今日も本当に成功してできたことを心からありがとうございます。 Inilalapit din namin sa iyo ang puso ng bawat isa sa amin. 一人一人の心を今日あなたにお委ねします。 Ikaw mo kami isang puso na handang makinig, 一人一人に聞く、 handang magpaturo, そしてへりく at だった handang 心 magpakababa sa inyong mga へりく salita. だって神様の御言葉に対して本当にすがるこのような思いを一人一人に起こさせてください。 Gamitin mo kami, Sir Naomi, sa umagang ito maging daluyan, biyay, pagpapala. ここにいる二人は本当にイエス様、ことごとくイエス様のためだけに用いてください。 At kausapin mo kami, Lord God, yung mga salita sa umagang ito. 一人一人に神様が直接今日は話しかけてください。 Alam mo ng espiritu ng antok at kawalan ng interes, 無興味な心や本当にその眠たい心は ay aming ginagapos, tinataboy at winawasak sa lugar na ito in Jesus' こ name. の場所から通用します。 At in-invite namin ang banal na espiritu ang kikilos at gagalaw sa buhay ng mag-isa at sa lugar na ito. 今から本当にこの礼拝が尊く本当に神様に満ちられる礼拝としてできるこ Salamat と o を Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen and やって Amen. います。よろしくお願いいたします。どうもできてください。イエス・キリストの名前でお願いいたします。アメン。 Okay, so puri ng Panginoon at ang ating pong pag-uusapan ay siguro yan po yung ating mga pag-uusapan ngayong umaga regarding po sa aklat ng mga ngaral chapter 3 verse 1. 伝道者 No, の3 Lamentation chapter 3 verse 1 po siya. Pero bago po ako magsalita ay gusto ko po munang tawagin si Sakari para po sa bagay na gusto niyang pasalamatan sa Diyos. まずはちょっと始める前に盛りからちょっとした証がありますので、ちょっとぜひ来てあげてくださいと。盛り君どうぞ。 So, good morning po sa atin lahat. Hello, Daimas. Kukunin ko lang po yung munting time ni Papa para po magpasalamat kay Lord sa ginawa niya sa akin for almost 2 months na din na sunod-sunod na blessing na ginawa niya po sa akin. So, kaya ko nila hindi po ma-prepared eh. この2ヶ月、ちょっとまずお父さんのちょっと時間を少しいただいて、この2ヶ月間、神様が私に素晴らしいことをしてくださったので、それを証ししたいと思います。 So, alam ko naman po na majority po sa inyo ay alam niyo po na dumating po kami dito ng kapatid ko mga 8 years ago na po. So, dumating po kami dito po ako, so elementary po ng grade 6. 私と妹は 6年生の時に日本に来日しました。 So, siyempre po pag bago ka po dito, hindi po maiwasan ng bulihin ka, yung laitin ka ng mga teacher, minsan po ng mga mga translator niyo sa school. いじめとかにもあって、友達どころか、先生も通訳してくださる方さえもちょっといじめられた経験はしました。 So, ng grade 6 po ay wala po talaga akong alam sa Nihongo. Alam ko lang yung mga Aisatsu, yung mga Haiki, kahit linalaitan po ako, hi. Kasi wala po tayong alam, wala po tayong masabi. でやっぱり小学の時は「はい」と「いえ」しか分からなくて、ちょっとバカにされてるなと分かっても、それでも「はい」「はい」というしかなかった状態ですと。 So, grade 6 po ako dito, wala pa pong 2 months, nag-graduate po ako at pumasok na po ako sa junior high ng first year. そうなんですね。日本に 6年生の時来日して、あと2ヶ月のところで2ヶ月経って中学生になりました。 So, from first year to second year, dapat po may
pagbabago na yung po ni Honggo noon, pero sa akin po wala po kahit ano. Ayun pa rin, ITA lang. 本来ならばまた中学校に入って日本語がもっと上達するはずなんですけれども、私の場合はそうスムーズには上達はできませんでした。はいと家のままでしたと。 So, aminin ko po, ng junior high school po ko ay hindi po talaga ako nag-aaral. Hindi ako gumagawa ng assignment. 正直に申し上げます。私は全く中学生活の時は勉強もしませんでした。 So, ayun po, kaya siguro doon po yung reason kung bakit hindi po ako na-improve ng time na yun sa pagninihong ko. Kasi kung mag-aral man po ako, siguro nag-improve na po ako, na mas lalo po ako nag-improve. 宿題も何一つせず、それも原因できっと私の日本語は上達しなかったんでしょうね。 So, yun po, ng first year po, wala pa rin po nagbago katulad po ng grade 6, nabubuli pa rin po, nalalait ang mga teacher. Yung parang pinagtatawanan na parang hirap po mag-aral doon ng parang ikaw lang mag-isa doon kasi di mo makakausap yung mga Japanese mong classmates. だから中1になってもやはりまだ日本語ができなくて友達とも会話ができない状態でしたね。 So, yung mga panahon po yun, mga kaibigan ko lang, mga Pilipino. So, ayun po, shout out sa inyo, sir. だからフィリピンの友達しかできなかったんですね。 So, nag-second year na po ko, doon po nag-improve unti yung pagninihonggo ko. Nakakausap ko naman po yung mga teacher ng mga time na yun, pero hindi pa po yung malalim, hindi pa po yung parang yung 100% naintindihan ko sila. でも中2になって少しはできたんですけど、でもやはりまだ先生の言ってることが分かったなぐらいですね。 So, ganun状態po hanggang pumasok na po ako ng third grade junior そ high. して3年になりました。 So, yung pag junior high ko naman po, same pa rin po, hindi po ako nag-aaral, hindi po ako gumagawa ng assignment. Yun lang po, mga unting mga nihonggo lang alam ko. Pero sa biyaya po ni Lord, parang naiintindihan ko naman po yung mga sinasabi na ng mga teacher. 中3になって学校生活は変わったといえばそうではありません。やはり宿題もせず勉強もせず、でも日本語をなんとなく先生の会話が分かってくる度合いがどんどん上がってたんですね。 So, yun po, dumating na po nang malapit na po ako papasok sa Coco. Doon po, na ano ko po talaga yung time na sinabihan po ako ng translator na instead sa Coco ako makakapasok, sa Coco lang daw po ako. そして私の通訳していた担当の人が、あなたは高校なんか行けるわけじゃないでしょって、高校なんか行けないわ、あなたは国だ、国っていうのは住めどころってダジャレなんですけど、高校ではなくて住めなんだよ、お前の行き先はってことに言われました。 So, yun po na instead na magalit ako, na mainis ako doon sa suyaku na parang sa likod niya po ba, pero wala po, hinayaan ko na lang po, pinabayaan ko na lang po siya. 少しその通訳の担当にも、怒りを覚えたんですけども、そのまま、あまりも反応せずそのままにしてましたと。 Pero kung alam ko po na kung wala po si Lord sa akin, siguro po na time na nagmumura ko na po. でもきっともし神様がいなかったら私は本当に反逆してましたねって言うと、その人に対して反撃してたはずでしょう、本当は。そんな思いでした私は。 So yun po, pagkatapos po ng meeting na yun, unti-unti po nag-aral-aral ako kasi mga 2 months na lang po, mga 3 months na lang po siguro na mag-test na po for Coco eh. それから高校の受験をもう控えている中で少し勉強し始めたんですね。 So dumating na po yung entrance para sa Coco, nag-try po ako sa pangumaga pero di naman po ako na-down kasi lahat po nakasama ko doon ng mga Pilipino bagsak din po. So nagtawanan lang po kami. そうですね。で、一高の中間の方入ったんですけど、受験したんですけれども、誰も入らず見事にフィリピンの人全員入らなかったって言って笑ってそれを過ごすんだって感じですが。 So binilo ko po si Mama at si Papa noon, sabi ko po, hindi ako nakapasok ng pangumaga, siguro magiging pastor na lang ako, pabiro lang po. 冗談でお母さんに私中間に入れなかったってことはもう学校ではなくても進学校かなっていうふうに冗談で言ったんですね。 So hindi ko po alam na kahit ganun po ay nasa will po at nasa kalooban po pala yun. So, でも本当にそんな屈辱的っていうか自分のせいもあるんですけれども、でもやはり全て神様の計画っていうのは私は何も知らなかったです。 So pumasok na po ako, nakapasok po ako sa Coco, sa biyaya ni Lord at doon na po yung first semester na ganun pa rin, wala po nagbago, hindi pa rin po ako gumagawa ng assignment, hindi pa rin po ako nag-aaral para sa test. で、自慢じゃないですけど、夜間を受かったんです。夜間を受かって何か変わった？何も変わりません。相変わらず勉強もせず宿題もしない生活が続きました。 So pagdating po ng second semester, bago po mag-second semester may nakilala po akong tao at simula po noon parang nag-show po, parang naglaban kami kung sino pinakamataas ang grade. そ
そしてその2学期に入ってある人と知り合って、じゃあちょっと戦おうかで、ちょっとどっちの方が点数高く取れるか競い合おうっていう相手ができたんです。 So simula po noon, yun po nag-aral lang po ako kasi kung sino matalo, syempre tatawanan. Kung parang sabihin, ay hindi ka marunong, ganyan po. So i-show kanya po ako nag-aaral pag may test. Tapos yun po, sabayan naman po ni Lord na sabi ng mga teacher ay tumataas at gumaganda naman daw po yung mga grades ko. その状況で少し勉強してやっぱり笑われるのは嫌なんで、その人に笑われるのが嫌で、少しずつ勉強はして、先生にもいくらか認められるようになったんですね。 So ayun po, yung ganun po yung second ko hanggang pagdating ng second year, naglalaban pa rin po kasi ng mas mataas ng grade. そのままの生活で、その競い合うっていう相手もそのままやっていました。So last year nga po ng third year kami, ako po kasi 4 years po ako doon sa age ko. So last year na lang po na paglalaban namin sa grades at isang beses ko lang po siya nataasan po sa grades. isang beses ko siya nataasan yan. そして戦うんですけども、なんとこの最後の学年の時に初めて私がその人に勝ったんですと。負けっぱなしでしたと。 So yun po, starting ng second sem ng first year hanggang po third year, lagi po siyang mas mataas sa akin, lagi po siya nasa top 10, ako po na top 10. そうですね、その人はいつも、その10位以内に入ってて、私はもう下から数えた方が早いっていうのが高校生活の、1年から3年の間でした。 So yun po, dating ng fourth year, ganun pa rin po, kailangan ko po mag-video pa po para sa college, kailangan ko po gambar kasi pag hindi po ako nakapasa, may chance po na babalik po ako ng fourth year ulit. そうですね。で、私は、高校4年生になって、夜間なんで、もうそこでちょっと少し勉強しないと、フィリピンの大学行っても、大学1年生ではなくて、また高校3年生の生活になるっていうふうに言われてたので、やっぱり勉強しないといかんなと思い始めました。 So yun po, isa po hindi naman po padali ng padali, kundi kaya lang pahirap. May mga tempo na nasa-stress ako kung hindi sa nag-aaral, natutulog na lang, gising 1 hour, 2 hours before pupunta sa school, tapos doon na lang po ako mag-aaral ulit. そうなんですよ。高校生活、本当に勉強してたかっていうとそうではなくて、テストがあっても、もうテストを考えるだけでもストレスになって、結局寝て、次の日に早く2、3時間起きて、勉強を学校でやっていた感じですね。 So yun po sa bayaya po ni Lord sa gabay at tulong niya na yung last ko na lang po na nabagsak na kuko po ay yung first year ng first sem. Hanggang po nag-graduate po ako, kahit isa po wala na po ako nabagsak. で、神様に感謝して、あれから1回だけちょっと赤点を取ってしまったんですけども、それだけ以外は、なんとか赤点を取ることはなかったです。 So yun po, dadating na po tayo ng July po. そしていよいよ今年の4月の話をしますね。 So yun po, ng July po, sa biyaya po ni Lord, nakapasa po ko sa comment na sa writing po. Kaya hinintay ko na lang po yung sa driving. Ngayon pong isa ko pa pong pinakasalamat. そして4月は本当にこの免許をまさか受かると思っていなかったこの免許が取れたこと、本当にそれは驚きでした。 So yun po, nag-apply po ako para sa previous na College of Bible. So hindi ko po talaga in-expect na makapasa ako. そしてなんとまた4月からフィリピンで有名な結構レベルの高い結構高学歴な進学校一番高いレベルのフェビアス大学になんと私は受かったんですね。 So yun po, sinabihan po ko na ganitong araw, kailangan mo mag-test, ganitong araw, may ganyan ka. So ang dami ko pong kinausap na mga tao, lalo na po si Ate Naomi, nagpatulong po ako sa yung teacher's recommendation nga po. Yung sa pinsan ko po sa Pilipinas, nagpatulong po ako para makapag-communicate pa po doon sa school ng mas maayos. そして、やはりこういう状況なものですから、フィリピンとのコミュニケーションはすごく難しくて、いとこに頼って、本当にもういろんな人に頼って、私はなんとかいろんな書類を、全部揃えられたんですね。 So dumating na po ng nakaraan, this week lang po, ay nakatanggap po ako ng letter na sabi, sa Tuesday may test ka ng alas 10 hanggang alauna. そして通知が来たんです、学校から。来週の火曜日に10時から1時までテストがありますと。
So yun po, tulad ng pag-una kong dating dito, hindi pa rin po ako nag-aral para dun sa entrance. でもまあ本当に私変わりなく勉強もせずに So sa biyaya naman po ni Lord na lagpasan ko po yung sa test. Yung test po kasi namin doon ay may tatlong type ng test. Yung una po yung SOP, yung pangalawa ay yung Bible, and yung pangatlo po yung English. あのな SOP po yung about sa SAP あのジェネラルOpo, para まずは SAP という試験で2つ目は聖書の勉強そして3つ目は英語の試験でした So, nandun po yung sa pangsarili, hindi naman po, walang po naman pumali doon, kaya doon po alam ko 100% ako doon. So, pagdating naman po sa Bible, yan po, nahihirapan po ko ng unti. Kasi marami pong mga bagay na tinatanong katulad ng anong kingdom ang naghahari ng panahon ng ganito, anong saan Bible mo, saan chapter, saan book mo makikita yung verse na to, kung saan ito nakasulat, sino yung propeta na ganyan, sino ganyan, yung ganyan po mga bagay. まず最初のテストは、まあ、自分のことも入っていたテストですので、とか分かったんですけど、2番目が聖書に関する勉強だったんで、試験だったんで、結構この聖書箇所はどこからあるかとか、そのような結構細かい試験だったんですね。So, yung English po, okay lang naman po. So, pagkatapos po yun, nakatanggap po ulit ako ng letter na para bukas na may interview po ako. そしてまあなんとか英語の試験はまあまあで、その翌日また通知が来て、明日は試験が面接がありますよと。 So, yung una ko lang po natanggap ay for 12 dito po sa Japan hanggang 1. 1時からの面接でした。 So, nagising po ako noon ng alas 9 kasi alas 12 pa naman yung interview ko. So, naginawa po muna ako sa bahay ng 9:22. So, pagkatapos po ng 9:22, bigla pong pumasok si Zoe, yung kapatid ko sa kwarto, kasi nitigaw, Kuya, nakabihis ka na ba? そしてその日、まあ、1時からまあ試験であっても、まあ、それのためにまあ9時にまあ、起きてまあ準備して、そしたらいきなり9時20分に妹が部屋に帰ってきたんですよ。お兄ちゃん着替えたって。 Sabi ko, ikaw itong magbihis, mamaya pa ng mga alas 12 yung ano ko, yung interview ko. Sabi niya, ano pinagsasabi mo? Na-check mo na ba yung email mo? Sabi ko, oo, paulit-ulit na. 何言ってんのお兄ちゃん、もうテスト試験じゃないの面接じゃないの何言ってんの1時だよ。いや、本当に見たのとか2人で揉めてたんですね。 Tapos sabi ko ni Zoe, tingnan mo ulit. So, tingnan ko po. もう一回見たら Ayun po, lumabas na may isa pa po akong interview para sa week ng Wednesday po pala. そしたらまたその時にもまた面接の時間があったんですね。 Ang nagulat ko po, kala ko po mga alas 10 pa, 9:30 na po pala magsimula yung interview. あ、そしたらこの9時半っていう時間だったんですよ。結局みんな見たらその時間的にも9時半から始まるって。 So, pagkatapos po yun sa biyaya ni Lord, nalagpasan ko po yun. So, pagkatapos po yun, sinabihan po ako ng teacher doon sa school na maghintay daw po ako ng ilang days kasi pag-usapan pa po ng committee kung accept nila ako or hindi. そして面接の後に待っててってまだちょっと今からまだどうするかあなたを留学させられるかさせられないかをちょっと検討するというふうに言われたんですね。 So, sa biyaya po ni Lord sa mga prayers niyo po lahat, thank you po dahil 2 days after po nang sinabi po nung nakatanggap po ako ng email na wini-welcome na po nila ako dun sa school ngayon. そして1週間来るはずの結果が2ヶ月2日後に来て、まあ、入学許可っていうのが出たんですね。 So, yun po, simula po sa August 17, papasok na po ako sa previous as a freshman. So, thank you po ulit sa nag-pray. Thank you po ako lalo na kay Lord na binigyan na po ako ng panwakasan kay hindi po nag-aral na nandito po si Ate Naomi para tulungan po ko dito sa mga bagay na mga suri para po sa college. 本当にこの8月17日が私はもう大学生になりますと、フィリピンの有名なねペリアス大学の1年生になりますと、本当に私の弱いところ、さっきも本当堂々と自分の勉強しなかった面とか語りましたけれども、その間に周りの人が助けてくれたことを本当に神様に感謝しています。 So, hindi naman po ako nagmamayabang pero nag-asaran po kami ng mga kapatid ko pati ng mga magulang ko na sabi ko, yung dating dapat po ko lang makaka-college na pala this August, no? Ganyan po mga guro. そして冗談で爪だよと言われたその言葉をまた戻して、いやまさか本当にそんな大学なんて入れるなんて夢にも思ってなかったねって、フィリピンすごい有名なんで難しいんでなかなか入れない学校なんで、それを感激してたんですね。 So, napapasalamat po ako kay Lord sa inyong lahat, sa mga nagtulong po sa akin, lalo-lalo na po kay Mama at kay Papa na hindi po ako ginip up simula ng
pinanganak po ako, pinagpatuloy po nila akong pinag-pray na maging isa po yung pastor. そして本当に助けてくださったこと、そして何よりもお父さんお母さんがずっと私が神様に仕えることを祈ってそれを希望していた親に対しても、それがやっとこれから叶うということで本当に全てを神様に公開します。 So, thank you po for listening. Balik po kayo next week. So, ayun lang po and God bless po sa ありがとうございます。また来週もありますので、Okay, so konti na lang ang perang oras. もう時間がないです。取られましたね、時間を。 Okay, so kung yung Panginoon at ang ating pag-uusapan ay isang verse lang po ito sa Bible, pero kukunin po natin yung kwento ng aklat ng mga ngaral. 今日の聖書箇所は本当に短い箇所なんですけれども、伝道者の書の第3章から。 At alam po natin siguro kung gaano ka talino at gaano ka galing at gaano ka filosofo ang taong may aklat at may sulat ng aklat ng mga ngaral. 伝道者の書の筆者であるその方っていうのは皆さんもご存知の通りいかに知的でいかに理屈っぽく、そんな人がこの伝道者の書を書かれたんですね。 At siya po yung isa sa pinakahari na walang kasing galing o talino sa lahat ng nagiging hari na kanyang nasundan. Siya yung number 1 at pinakamagaling na hari sa kasaysayan ng bansang Israel. イスラエルの王様になった中で一番頭が良くて本当に一番戦略的な人だったのが彼ですね。 Kaya kung babasahin niyo po yung buong kapitulo o buong books ng mga ngaral ay mapapansin niyo po doon yung kwento ng kanyang buhay nitong si King Solomon, kung paano siya ginawa ang lahat, kung paano niya sinikap gawin ang lahat, kung paano siya maging dalubhasa sa lahat. Pero suma total, na-realize niya na lahat ng ginawa niya ay napupunta lang din sa baliwala. このようにすごく頭が良くて本当に全てで知的なことを追い求めていた本当にもう効率的にいかに効率でいかに戦略的にそんな人生を求めていたソロモン王が結局のところこれだったんだっていう真理にたどり着くわけなんです。 Sa chapter 2 ay kininto niya, sabi niya, sa ibig kong magiging marunong, pinag-aralan ko ang lahat upang maabot ko ang karunungan. 第2章では彼がどんなに知的を求めていかなるものを読んで本当いかなる方法でも自分のこの知的の欲をこう潤したかったそれを満たしたかったっていう箇所がもうそのような思いが第2章では読めますね。伝道者の書では Pinag-aralan ko kung paano maging masaya ang tao. どのように人が本当に幸せをなれるのかとか At pag-aralan kung paano mag-inom ng alak para abutin yung kasiyahan ng tao. そして人間が言っているこのお酒を飲んでこの幸せになるどんなものなのかっていうのを学びたかったんですと。 Sabi niya, nagawa ko ang lahat ng bagay at parang sa isip ko, sabi nitong hari na ito, parang nasabi ko na ang lahat ng ito ay nagawa ko na. それで自分が思いつくこと自分が思いつくあらゆるこの興味のあってこれはなんでこうなるのかとかどうやったらこう言ってみるのかとか自分でこう試したり経験したり実験したりあらゆるできることはしたと彼は言うんです。 At patuloy niya ikinikwento yung kanyang buhay. Ang sabi niya, lahat ng paraan, lahat ng pagsisikap ginawa ko. Sabi niya, nakapagbili ako ng maraming katulong babae at lalaki. 私はたくさんの奴隷男も女もたくさんの奴隷を使われたと。 Sabi niya, nagkaroon ako ng maraming asawa at hindi lang basta-basta babae, kundi bilang lalaki ay walang kasing gandang babae ang aking napili. そしてもういろんな人を見とって本当にもう多くの女性それも普通の女性本当にもう最も美しいとも誰もが欲しがる誰もがそんな女性たちを多くですよ自分は自分のものにしたと。 Ginawa ko ang lahat, sabi niya. そして本当にこの人が幸せと思っているものを Nagpuhunan ako ng pagod at hirap. もう疲れてもらえずもう欲望のままで本当にこのみんなが求めていたこの幸せというのはどういうものかというのを試したんだと。 Nakaipon ako ng maraming insidento at pilak. そしてもう金も銀もそのみんなが求めている幸せと思っているこの宝を私はもうすごくたくさん持ったと。
At alam niyo ba kung gaano kadami ang asawa ni Haring Solomon? ソロモン王の、その奥さんというか女房が何人いたか分かりますか？ Mayroon siyang 1,000 na asawa. 1000人ぐらいですよ。 Ganun yung buhay. 1000人ですね。 Hinahanap niya maging masaya 幸せになるってみんな言いますよ。 sa babae, 女性によって幸せになる。 sa alak, お酒によって sa karunungan, 知恵によって sa kayamanan, 権力、お kapangyarihan, 金。 at pagsisikap. そしてもう努力してることによって人間はこの得られるやる気、やりがいさえも結局達成感を自分試したんですよ。 Pero sabi niya bandang huli, na-realize ko ang lahat ng ito, na ang lahat ng ito'y pawang kamangmangan. At alam ko nga ang kamangmangan ay may hantungan na kaparusahan at pagdurusa. そして彼は結局最後は、これは全く無意味なんだということも分かって、本当にこの本当のもの、真実のものに無知であること、最も大事なこと、最も大事ではないものを追い求めて、最も大事なものを求めない、この愚かさこそが、本当の人間の罪なんだなというのが彼の一番のポイントなんですが、 Pagdating mo dito sa chapter 3, そして3章ですね。 ay buong chapter na yon, ay pinakita niya naman yung kaibang takbo ng buhay na kanyang pinag-aaralan. そしてまた3章ではまた別のフェーズというか、また違うカテゴリーというか、そのようなことで彼はまたあることを、いろんなことを試そうとするんです。 Para maintindihan po natin yung verse ko hanggang sa verse 9, kukunin po natin yung one verse na ito yung ating pag-uusapan. そして皆さんと理解できるようにちょっと2章の9節からなんですけれども、ポイントポイントで話をしたいと思います。 And according to the verse 1, basahin natin ang sabay-sabay. まずは3章の1節ですね。一緒に読み上げましょう。 Simulan natin basahin. 天の下では Ang lahat na nangyayari sa daigdig ay nagaganap sa panahong itinakda 人並みに ng は Diyos. 時がある。 In the following verse, from verse 2 hanggang verse 9, ipinakita niya doon yung lahat ng bagay may panahon. そしてここの2章から9節ですね。2節から9節では全てには時があるということで、一つ一つその時のことを言っているんです。 Kaya ito yung ating pag-uusapan ngayong umaga. そして今日のトピックスなんですが、 At yun yung ating title na pag-uusapan regarding sa chapter nito. これがタイトルですが、 At babasahin natin na sabay-sabay. Everything that happens has a reason. 全て起こりうる出来事にはレッスン、何か学べることがあるはずだと。 So sabi ni King Solomon, lahat ho na nangyayari sa buhay, dapat may natutunan tayo, may aral tayo na dapat natutunan at naunawaan in every situation ng buhay. 彼はこう言うんです。皆さんの生活の中で一つ一つ経験していること、一つ一つ実践していること、それらの中には実際は何か学ぶべきことがあるはずなんですよと。 Lahat ng magaganda, may aral na matutunan. Lahat ng pangit, dapat may aral na tutunan. Lahat ng masaya, dapat may aral na tutunan. Lahat ng kalungkutan, dapat may aral na matutunan. 彼は本当にこの知的知力って言ったらもうすごく長けていた方なんですけども、彼が言うんです。悲しいことも喜ばしいこともいいことも悪いこともあなたの人生で起こっている全てのことについて、あなたは何かそこから益を求められる、益がある、そこ何かに対してあなたは学べることがあるはずなんですよと。 Kaya sabi ni King Solomon, naintindihan ko ang lahat ng bagay, nagawa ko ang lahat ng bagay, pero itong naunawaan ko, lahat ng bagay walang kabuluhan. 彼は結局悟るんです。あれも試した、これも試した、自分が思いつくこと全て試した。でも全て無益であったんだと。 Amen, church. アーメンですか？ So lahat ng bagay, dapat lahat na nangyayari, ang dapat, mayroon tayo maintindihan, may maunawaan, may dapat, may aral tayo na makukuha sa lahat na nangyayari sa buhay. ということで、皆さんにはそのような考え方、良いことも悪いこともいろんなこと起こります、人生。でもその中で、あなたは学べることはあったでしょうと、あったでしょうにっていうのが彼のポイントなんですよ。 Basahin niyo na lang po sa inyong tahanan mula verse 2 hanggang verse 9.
だから皆さんもぜひ、ご家庭の方で、この伝道者の書の3章読んでみてほしいですね。 Pero maganda dito sinabi ni King Saul o King Solomon, lahat na nagaganap sa daigdig, sa buhay mo, itinakda ng Diyos. でも最も素晴らしい、この彼がもう確信していたこと、イエス様にあって、天の下では何事にも定まった時期があり、すべての営みには時があると。 Walang nangyayari sa daigdig, walang nangyayari sa buhay, walang nangyayari sa darating na buhay kung hindi ito nakatakda sa Diyos. すべてこの世の中でできていること、なされていること、営みというのは、すべてイエス様の権力の下にあって、イエス様の許可があって、それが今やられているだけなんですよと。 Kaya pagdating niya sa verse 2, sabi niya, may panahon ng pagsilang, may panahon din ng kamatayan. 生まれるのには時がある、死ぬ時にも時があると。 May panahon ng kagalakan, may panahon ng kalungkutan. 泣く時がある、応援の時があ May る。 panahon ng pagtatanim, may panahon din ng pag-aani. そして植える時もあれば、それをもらう時もあると。 May panahon ng pagdidilig at may panahon din naman ng pagpapatuyo ng pinagdidiligan. そして本当にこの、水をまく時もあれば、乾かす時期もあると。 May panahon ng pagkawala, may panahon ng pagkasumpo. でなくなる時もあれば、見つかる時もあると。 Hindi lahat ng panahon ay manatiling panahon. っていうのは、いつまでも同じ時期ではないということ。時があるんだ。いつまでも同じ時期というのはありえないということです。 Hindi lahat ng buhay puro saya, may darating na kalungkutan. Ayon kay Solomon, hindi lahat ng kalungkutan ay manatiling malungkot, darating yung kagalakan. それも正人と言いました。今悲しいかもしれないけど、いつまでもその悲しみは続かない。そして今喜ばしいかと喜んでるかもしれないけど、その喜びはいつまでも続くものはありえない。 May panahon ng kasaganaan, may panahon ng pagdurusa o paghihirap. 豊かな時もあれば、貧しい時もあると。 Church, 皆さん、 ayon sa makatang taong ito, at ayon sa kanyang pag-aaral, napatunayan niya na ang lahat ng bagay sa mundo, sa buhay natin, ay walang panatili. Ang lahat ng ito ay walang permanente. ソロモン王は最もこの人類の中で本当に知力的なもうすごいものを持っていて、本当にその知恵があって、いろんなことを実際知恵だけではなくて実践して試して行ったんですよ。さっき見たけど女性でもお酒でも試せるそのような権限もあって力もあって試した彼が言うんです。全てには時があるんだなと。 Church, ito yung sabi niya, lahat na magaganap, lahat na mangyayari sa daigdig sa buhay natin, nakatakda na sa Diyos. Alam na ng lahat. そして天の下ではということで、ここではまたガロ語ではイエス様が神様がなさった神様が立てた計画っていう意味が書いてありますが、 Isang lalaki na pangalan niya ay isa siyang bishop, no? Pastor siya. ある、牧師の話ですが、 At ang pangalan niya ay si Bishop Abel. アベル牧師ですが、 At ang kanyang apelido ay Porton. ポルトンという姓です。 At nakatira siya sa Angeles, Pampanga. パンパンガというところに住んでいました。 1980, 1980年 o 代、 sa loob ng 80s na yon, そして80年代なんですけど、 ay base sa kanyang kwento ay isa siya sa pinakamayaman sa lugar ng Mabalacat, Pampanga. パンパンガというところではその人が一番金持ちだったという話があります。 At isa siya sa pinakamalaking negosyo sa lugar ng Angeles na kanyang negosyo ay furniture. アンヘレスで本当家具屋の仕事を営んでいました。 Isang araw, ある日、 pumunta siya sa isang Bible study. そしてはバイブルスタディに彼は行ったんですね。 At pag-uwi niya, 戻ってきたら、 nagulat siya sapagkat ang daming bumbero sa kalsada, sobrang traffic yung daanan niya pauwi sa kanyang tahanan. 家に帰る前に消防車があって人がたくさんいたので驚いたんですね、帰りに。 Masaya sila nagkukwentuhan ng kanyang asawa habang sila nag-drive pauwi. むしろ聖書勉強会の帰りで妻とは楽しい話をしていた時なんですが、 Bago siya makauwi ng bahay, kailangan niya dadaanan yung kanyang tindahan. そして家に帰る前には自分のお店の前を通るんですよ。 At gano'n na lang po ang kanyang panlulumo sapagkat ang nakita niya na pinagkakaguluhan ng tao ay walang iba ang nasunog ang kanyang tindahan.
なんとあの消防車が何台もいた理由は自分の家具屋が火事になったんですね。 Lahat ng pinaghirapan niya nawala. 一瞬のうちに彼の財産がなくなりました。 At base sa kwento ng taong ito, そして hindi lang ilang milyon ang kanyang negosyo o hari-harian ang nasunog ng araw na yun. 彼は何千万とか何億の単位でその日のうちに亡くなりました。 Sabi niya, ang tagal kong pinaghirapan, 何年も何年も pawis at hirap, pagod ang aking puhunan. 本当に苦労して努力してやった建てたそのお店が Pero sa isang oras, naubos ang lahat ng ito. でもそんな何年も何年も何年も築いてきたものが1時間弱でなくなっていくとは。 Makalipas ang ilang buwan, そして数ヶ月後 pilit niyang kalimutan pero bumabalik sa kanyang isipan yung napakalaking bagay, napakalaking halaga na nawala sa kanya. 彼はやはりこのなくなったお金その損失をずーっと思っていました。 Wala pang taon na nangyari. そして Muli silang umalis sa kanyang asawa para sa isang Bible study na kanyang bubuksan. ずっと気になっていたんですけど、それでも彼は続けて神様に奉仕してまたバイブルスタディの会を新しく開こうと計画したんです。 At after ng Bible study, buhay sila sa kanyang tahanan. そしてまたバイブルスタディを開いて終わった後に家に帰る途中に Pares pa rin po yung tagpo ng senaryo. なんと全く同じ状況だったんです。 At pagdating niya po doon sa malapit sa kanila, 今度は家に nagulat siya 帰路に sapagkat ang kanyang bahay naman ang nasunog at natupok ng apoy. なんと今度は自分の自宅が火事になったんです。 Kasama yung kanyang dalawang sasakyan. そして2台の車もそ At こ ang で kanyang pera na naipon sapagkat ang sabi niya, hindi ako sanay mag-ipon at maglagay ng pera sa bangko kaya nilagay ko sa bahay. Lahat ng ito ay nawala na po kahit gaano at kahit 5, wala ko. Wala akong pera, wala na akong negosyo, wala na akong tahanan. そして貯めていた貯金っていうのは家の中で貯金していたんですけど、その人は全て同じように一瞬にして焼かれてしまいました。 Umiyak siya sa God. 彼は神様に泣きつきました。 Sabi niya, Lord, hindi ba masama magtanong ako sa iyo? 神様、聞いてもいいですか？ Ito ba yung reward ng aking paglilingkod? 私ずっと神様に奉仕してきたはずなんですけど、これがその邪魔ですかと。 Umiyak siya mag-asawa 妻も一緒にも泣き倒れていましたね。 at kasama yung kanyang dalawang anak. そして子供2人も一緒にも泣くしかなかったんですよね。 Makalipas ang 1 hanggang 3 buwan, 1から3ヶ月経って ang sabi niya sa kanyang mga pamilya, 家族に言うんです。 paano na tayo? どうしようこれから Paano tayo magsimula muli? どうやって始めるか。 At muli siyang kinausap ng Diyos. そして神様がまた彼に言うんです。 Lahat ng bagay, anak, sa mundong ito, hindi na mamalagi sa kamay ng tao. 子供よ、あなたに分かってほしいよと。この世界にあるものは全て人間で全てを抑えられないと。 Hindi lahat ng buhay ng tao sa ibaba ay panahon ng pag-angat. 人間がいつまでも下ではない上に行く時があると。 May panahon na sa itaas tayo, may panahon tinakda na bababa din tayo. 上にいる時もあれば下に行かないといけない時もある。 Kaya sabi ng mga ngaral, napatunayan ko sa aking pag-aaral na napapatakbo ng buhay ng mundo at ng buhay ng tao, walang iba kundi ang Panginoon makapangyarihan sa lahat. この人が語ったように結局は人間がいかなる権力があっても財産があっても結局人間には全てのものを管理する力はないということ。人間の手ではない全ての管理ができる力というのはやはり神様の手が一番確かであることを彼は学んだんですね。 May panahon sabi niya ng pagyakapan ay may panahon naman ng pag-aaway. そして抱擁をしている時もあれば喧嘩の時もあると。 So lahat yun ay pinakita ng talata ito, ng mga ngaral na ito, na si King Solomon, kung paano at paano niya nakita yung buhay ng tao. At siya din mismo may sabi na ang tao ay maiksi lang ang buhay ng tao ay hindi mamalagi sa mundo ito. Lahat ng bagay darating sa buhay mo ay nakatakda na at
nakalaan na sa Diyos sapagkat yung God ang nagpapatakbo ng mundo, ang God ang nagpapatakbo ng buhay ng tao. Kahit anong gawin ng mundo, kapag nakatakda na ng Diyos, walang magagawang tao mangyayari kung ano ang nakatakda sa panahon ng itinakda ng Diyos. それも忘れたんですね。人間の力で、人間が一番てっぺんなところにいても、人間の中で一番最高級にいるとしても、お金の面でも権力の面でもいかなる面でも、人間の力でのてっぺんっていうのははるかに神様の力にはもう到底たどり着かない。だからこの地上にあるものは人間がいくらそれを止めようとしてもできなくて、結局は神様のなさる技にはもう到底かなわないことを彼は言うんですね。 Kaya pag sunod na talata, sabi niya, alam niyo, sabi niya, lahat ng nangyayari, ulit-ulit lang yan. Ang nangyayari noon ay mangyayari sa darating. At ang nangyayari ngayon ay patuloy na maulit sa darating na panahon. そして彼は言うんですね。だからもうそんなの考えるのもバカバカしいと。いい時もあれば悪い時もある。上の時も下のところもそんなの一時並ばないと。本当に全て神様に定められた時期があるから。結局は神様がそれを握ってるんだってことなんですね。 So ngayon, ito yung pamagat natin. Basahin natin ulit. Yung ba yung itaas? Yung ating title? So, dapat mayroon tayong natutunan, may aral. Lahat ng situation, lahat ng nangyayari, ayon sa mga ngaral na ito, lahat ng bagay sa buhay natin, lahat ng mangyayari, lahat ng magaganap, dapat may matutunan tayo sa lahat ng nangyayari sa buhay. 要はこのタイトルの通りなんですけれども、もう結局いい時もある、悪い時もある、もうなんていうかね、もうずっと繰り返しなんですよ。だから皆さんその当たり前にも繰り返し起こっていることに対して一喜一憂するべきではないと。一喜一憂してもまた疲れるだけ、どうせまた喜びがあったら悲しみがある、もう繰り返しなんで、皆さんが集中するところはその起こった出来事に対して一つ一つ何を学べたかってところなんですよ。 So, kunin natin yung salitang lesson. Sabi niya, everything that happens has a lesson. So, kukunin po natin yung lesson na ito. Ano dapat ang matutunan natin sa lahat ng bagay na nangyayari at pwede mangyayari sa buhay? だから大事なことは、これから起こりうること、喜びも悲しみも全てひっくるめて、私は何を学べるんだろうかっていうことを皆さん語ってください。 Kaya nga ho, lahat ng bagay sa buhay natin, walang katiyakan. もう一度繰り返します。皆さんの人生も計画も全て結局はわからないですよ。 Lahat ng bagay na sa buhay mo, pahiram ng Diyos. あなたが持っているものは全て神様から与えられたものですね。 Lahat ng bagay sa buhay ko, pahiram ng God. 私の人生にあるものも全て神様からの愛をですね。 Pamilya mo, pamilya ko, pahiram ng Diyos. で家族でさえもいつまでもあなたのものにはなりません。 Kalusugan mo, pahiram ng Diyos. 健康もいつまでも健康だと思ってはなりません。 Aming church. 何ですか？ Pero sabi po ni Solomon, napatunayan ko na lahat ng bagay sa mundo mangyayari at mangyayari paulit-ulit. Sapagkat lahat ng mangyayari sa daigdig at sa ating buhay magaganap dahil sa itinakda ng Diyos. 彼は全てには神様の定めがあるということを言ったんです。 So kung may nakatakda na, dapat mayroon tayong lesson na matutunan. So number 1, ito. Amen. Anong lesson dapat natin makukuha? Ayon sa sinasabi ni King Solomon. Basahin natin yung baba. According to King Solomon, ito yung aral na tutunan ko na siyang aral na dapat yung matutunan, walang permanenteng bagay sa mundong ito. Lahat mawawala, lahat ay pahiram. もう一生続くものはない。今まさに皆さんが経験していることは一生ではないであること。一生ではない。あなたが持っているものを経験していること、一生ではないんだと。Amen, church? Agree tayo sa sinasabi ng Bible? 賛成ですか？ここには永遠なものはない。永遠な経験もない。永遠な状態もないということなんですね。 Tayo po ay bata, ipinanganak. 私もちろん子供の時期もありましたよね。 Kahit anong vitamins ang inumin natin, kahit anong pampabata, kahit anong pampaganda, kahit anong gagawin mo, paliguan mo man ng pabango, tatanda ka. Dahil nakatakda na yan. で皆さんも
若返りとかこれやりたいとか、もう子供のままがいいって言ってもどんなに手を尽くしてもできませんよね。それということですよ。Na church, wala pong mamamalagi at wala pong permanente sa mundo ito. だからもう一度繰り返しますと、不変なものはありません。 Amen. So anong lesson na tutunan ni King Solomon? Na-realize niya na lahat ng bagay na darating sa kanya at nasa kanya, pahiram lang at mawawala din ito sa kanya. そういうことですね。だからソロモンもこれを見して与えられたもの、自分で与えられたものもこれは一時的なものであることを彼は悟ったんですね。 Amen, church? 雨ですか？ Kasi hindi po tayo nagpapatakbo ng ating buhay. Ang nagpapatakbo ng buhay si God. Hindi po tayo may kontrol ng ating kabuhayan. Ang may kontrol ng kabuhayan si God. Hindi po natin kontrolado yung ating kalusugan. Ang may kontrol ng kalusugan mo si God. Kaya si God ang nagpapatakbo ng buhay mo. Kaya tingnan niyo yung buhay ng tao. May panahon na malungkot, may panahon din na masaya tayo. May panahon na maliit ang sweldo, may panahon na malaki ang sweldo. Amen! Minsan mga panahon, uwi ka sa bahay, malusog ka, malakas ka. Paghiga mo na lang, kumain ka ng kunti, wala pa minuto, biglang sasakit yung tiyan mo. Nalala ko yung asawa ko, kagabi umuwi sa Genki siya. Kapag nagpapahinga siya, sorry na. この世界には本当にその自分があたかもこれが一緒に続くってことがないってことをいつも感じていつも思って生きてほしいです。例えば、給料が今日小さいなと思ったら今日はいっぱいあったありますよね。いつも低くないいい時もある。その状況で例えばこの間妻が元気よく帰ってきたんです、仕事から。 So pakinggan niyo ako may church para maintindihan niyo yung bandang huli na sinasabi ni Solomon kung ano yung pinakamainam gawin ng isang tao. だからもう一回皆さん聞いてくださいね。今日の聖書箇所は皆さんが一回一喜一憂することがないように一個一個一つ一つの経験で賢くなるようにソロモンが教えてくれていることを皆さん今日分かってくださいね。 Pag uwi namin, paghiga ng asawa ko, で妻が帰ってきて sabi niya sa akin kanina, 今朝 parang nagpapalpitid ako. パパなんか心臓がバクバクしてるんだけどと Parang bigla nang hina yung aking katawan. なんか急に体が弱ってしまった感じがするんだけど So binigyan ko siya ng gamot. At ang gamot na binigay ko sa kanya, panalangin at tubig na mainit. そして薬をあげたんです。薬っていうのはお祈りと熱いお湯をあげたんですね。 So sabi ko, uminom ka na ng tubig. 水を飲んで And then habang nagpapahinga siya, 彼女が寝ていました。 ay unti-unting lumakas yung asawa ko. Church, ito na yung buhay na dapat mo intindihin. Pwede kang maglakad dyan. Pero sa maliit na butas, pwede kang mapiso at pwede kang mawala. Why? Sabi ni Solomon, life is short. At ang buhay ng tao hindi namamalagi sa mundo ito. さっきの妻のあれもですね、やっぱり元気かと思ったら急に心臓バクバクすると。でもそこにどう対応するのか、どう対応、それに対して皆さんはあ、そうなのってその当惑するのか怒るのか、いろんな感情でもそこをそんなふうにもう感情ではもう振り回されないぞっていう生き方をして、例えばそこでも皆さんが歩いてたらマンホールがあったらもう一瞬のうちに死にますよね。落ちたら人生ってそんなもんなんですって。もう予期しないことがありふれてる、これがこそ人生なんですよと。 Masaya ka ngayon, 今喜ばしいと思ったら pwede ka malungkot pag uwi mo ng bahay mo. ちょっと家に帰ったら嫌なことあって悲しいなと。 Why? Because sabi ng mga ngaral, だってそうなの、人生が。 lahat ng mga gaganap at nangyayari sa mundo nito, sa buhay ng tao, ang Diyos nagpapatakbo nito. だってソロモンが言ってるようにその通りですよね。今嬉しいと思ったら後で悲しいことがある、また悲しいと思ったら喜ばしいことがある。それこそ人生であって、でも大事なことは天の下にはその全ての営みには神様によって時がある、神様によってそれがあるってことが最も大事な箇所なんですよね。 Kaya may payo si Solomon pag binasa niyo yung talatang yan. Kaya sabi niya pinakamainam ng gawin ng tao dahil sa maikli ng buhay. Simple lang. Amen, church. I-enjoy mo yung buhay mo. Hindi sa masama, kundi sa mabuting bagay. Sa panahon na dapat ito, dapat panahon
ng pag-ibig kasi life is short. At hindi manatili sa iyo yung bagay na sa iyo. Hindi manatili yung lakas ko, hindi ako manatili sa mundong ito. Church, hindi tayo manatili dito. So nirealala tayo at pinapalalahanan tayo sa base sa kanyang pag-aaral at natutunan sa Panginoon Diyos na lahat ng bagay sa mundong ito walang mamanatili. それでまた学べるところありますねと。不変なものはない。ということは今経験している皆さんの健康さえも、自分が子供と家族でいることさえも、いつまでもいると思ってはいけない。いろんなことありますよ、それは。話す時もありますと。でも自分の健康さえも家族でいることさえも、全て今与えられている、プレゼント。でこれはもう一生続かないということをいつもかみしめて、一日一日を皆さんに大切に幸せに喜びを持って生きてほしいからこそこのメッセージを今与えているんですよ。 So sabi ng title natin, lahat na nangyayari sa mundo ay dapat may natutunan tayong lesson o aral dito. So ano yung lesson na dapat natutunan? Base sa sinasabi ni King Solomon. Sabi niya, there is no permanent in this world, church. Wala pong mananatili sa mundong ito. Walang permanente sa mundong ito. Lahat pinahiram sa iyo. Anytime, pwede mawala ito sa iyo. Kahit gaano mo ito hawakan, gaano mo ito alagaan, kahit talian mo pa ito, kusang mawawala ito sa iyo. Sapagkat nakatakda sa Diyos yung bawat senaryo ng mundong ito. だから皆さんにできることは限られているんですと。今を謳歌するだけなんですよ。いくら自分の若さもお金も権力も今紐をいくつ縛っても家族さえも命さえも健康さえも今皆さんにはそれを縛り付けることができない。ただ与えられた時を本当に喜んで、そしてこの与えられたいろんな経験で皆さんが何を学べるかってことをただ学ぶべきことがあるってことだけなんですと。 Tatanong tayo sa chapter 4, verse 4 na mga aral. 伝道書の章の4章の4節。 Basahin natin dyan sa screen na sa ating harapan. Mga aral, chapter 4, verse 4. Basahin natin na sabay-sabay. 私はまたあらゆる労苦 Kita ko と rin あ ang ら tao ゆる ay 仕事の成功を見 nagpupuyagi た。 upang higita ng kapwa. それは人間同士の神に過ぎない。 Nakauwi din これもま sa た wala. 虚しく風を追うようなものだ。 So sabi ni King Solomon, yung tao, yung buhay sa mundo, parang isang marathon. Sabi niya, nag-uunahan niya. Amen? Kumbaga nagkaroon ng competition. Kung sino mas una at sino mas maangat. Kung sino yung mas aangat at mas aangat. Kaya nga dahil sa pagpipilit natin na angatan yung kapwa natin, ito yung naging problema. Papasok yung inggit, sama ng loob. Why? Kasi lahat ng tao nag-ambisyon na umangat. Pero church, ito yung sabi ng Bible. Ano mang pagsisikap ng tao, sabi niya, nagpupunyagi upang hikita yung kapwa, pero ito niya realize niya, wala rin itong kabuluhan at mapupunta din sa wala. これも人間っていつの間にか競争したり、人を羨ましく思ったり、本当に思ってしまうんですけども、そういうことも結局、妬み合いとか競争心とかいうのは、もう全く意味がないんだ。これも風を追うようなものなんだなってことを彼はそういうふうに客観的に見てそう思ったんですね。 Isang mayamang tao sa bansang Amerika. アメリカのある金持ちが May malaki siyang mga company. 大きな会社の事業主です。 Pero sa gusto niya pang lalong yumaman, でもさらにお金持ちになりたいという思いで i-search niyo na lang lalabas yung tao ito. Nagiging makuripot siya. 彼はだんだん欲望でお金に対してすごく Ang mayamang tao ito, 執着心が出てきたんですね。 nangungupahan na sa isang apartment na hindi siya bumili ng sarili niyang bahay. すごい金持ちなんだけれども自分の家を買うともったいないので自分もアパートで借りるんですよ。 Pupunta siya sa company niya 仕事先に行って na hindi nakasakay sa magarang sasakyan, kundi tatawag ng taxi para pagsakyan. 大きい車もリムジンも買えるんですけどもでもお金がもったいないって言ってタクシーで行くんですよ。 Lumipas ang panahon, tumanda na siya. 彼はそんな生活をして年を取ってしまいました。 At makalipas ang ilang buwan na diagnose ng tao na ito ay may sakit na cancer at hindi na siya magtagal sa buhay. そしてもう病気になってしまってがんを患うんですね。 Ang sabi ng tao ito, pinaghirapan ko ito. Lahat ng bagay ginawa ko dahil akala ko makasama ko ito.
Alam niyo ang ginawa ng taong ito? Dahil alam niya lahat ng bagay nito mawawala din sa kanya. Lumabas siya sa mga lansangan at pinamimigyan yung lahat ng mga nasa loob ng lansangan na mahihirap, binigyan niya ng pera. Ito yung sabi niya. Kasi ngayon ko lang na-realize na lahat na pinaghihirapan ko at tinipid ko, pupunta din ito sa wala at hindi ko rin ito madadala. で彼は病気だと初めて気づいたんです。私何のために今まで苦労して我慢してやってきたのか。結局は死ぬんか。結局死ぬんだ。今まで貯めてきたこのお金はもう結局私持っていけないんだってことを初めて気づくんですよ。実際問題。そして彼はそのお金を持って道端でもうあげるんです。 Kaya doon ko naintindihan yung sinasabi ni Pablo at ang ating Panginoon Jesucristo na masihan kayo kung ano mayroon kayo. でパウロも言っていますよね。あるもので満足することが本当の幸せであること。 Amen, church? アメンですか？ So, hindi ko na lang babasahin yung sasabi ni Mateo, pero sabi niya, na-realize nito ni King Solomon, sabi niya, lahat ng punyaging ng tao, lahat ng pagtitipid ng tao, lahat ng paghihirap ng tao, lahat ng pag-aambisyon ng tao na yumaman, na-realize niya na lahat ng ito, baliwala din ito. Pupunta lang ito sa wala. 結局は金持ちであろうが貧乏であろうが結局同じなんですよ。行く先はみんな一緒なんですと。 Kaya sabi ni Job, hubad akong isinilang, hubad din ako babalik sa Diyos. よくもよく言ってますね。私は裸に生まれて裸で神のもとに帰るんだと。 So basahin nyo na rin yung Matthew chapter 6 verse 20. Take note nyo na lang, basahin nyo na lang sa bahay nyo. Pastor, hindi kami nagbabasa sa そ bahay. してまたマタイの6章の20節で自分の宝を手に加えなさい。そこでは虫もさびつかず、盗み人も穴を開けて盗むことはありませんと。 Amen, church? Nakikita nyo dyan, sabi niya, lahat yaman yan, wala eh. May kalawang lang, pero sabi niya, sa langit na lang kayo mag-ipon. Kasi sa langit kung saan nandun ang puso nyo, nandun yung kayamanan ninyo. Amen, church? Amen. So, number 2 na dapat natin pag-usapan. At kunti na lang. So, ano pamagat natin? Sino nakalala sa pamagat? Lahat ng pangyayari, ano dapat? May lesson, may matutunan tayo, tama? So, number 1, ano yun? Walang permanente o walang permanent sa bundong ito. Lahat na sa iyo pahiram, pamilya, buhay, kalusugan, yaman, sasakyan, bahay, pahiram. Amen. Amen. Kaya wala tayong pwedeng pagmalaki sa Diyos kasi pahiram na ng Diyos sa iyo. Dumating tayo walang dala, babalik tayo walang dala. Amen. Kaya pagdating natin sa langit, walang porsyento na pag-uusapan kung gaano ka correct sa mundong ito. Pag-uusapan yung pagiging equal ninyo sa harapan ng Diyos. だからここでは一番いいのは結局この世界であなたがいくらお金を蓄えてももう天国って言ったら全く関係ないんです。全く評価されない。全く何もそれを見られないってことなんですよね。評価と義務にならないってことを皆さん分かってください。 So number 1 is lesson. Number 2, 2つ目はアクセプ accept mo siya. アクセプ Kasi ayaw mo man mangyari, darating yan. 受け入れる。さっきは不変なものはないと。で今度はアクセプ受け入れる。 Amen, church. Kahit ayaw ko, darating yan. 嫌でも来るんですと。アクセプトしなさい。もうそれしかないんです、この人生。嫌がってももがいても来るものは来るんです。 Ako tanggapin ko na darating ang araw, tatanda ako eh. で私はもう認めてますよ。いつかは僕も年を取るとことも。 Kahit pakulayan ko pa yung buhok ko, kahit ipabangat ko pa yung mukha ko, tatanda pa rin talaga ako. 私も年を取りたくないなと思って髪の毛を染めてもエステに通ったとしてもそれを嫌でも年取るんですよ。 So anong dapat natin gawin? Tanggapin mo na. 来るものは来る。皆さんも逃げれないってことを認めるしかないんですよ。 Isip lang yung bumabata. でもその体格っていうのは体型とみんな年取るんですよ。 Amen, church. 雨ですか？ Isip lang ho yung bumabata. 頭の中は若返りはできます。 Pero yung katawan tumatanda. でも嫌でももう外見は Kaya sa pagdating ng pagtanda ng katawan, balik tayo sa isip bata. そしてもうまだね、その認知症とかになったりね、変に
なる人もいるんですけども。 Amen, Church? Amen? Amen. Accept. So, kailangan natin tanggapin. Amen. Lahat ng mangyayari at nangyayari, matuto tayong tumanggap kasi nakatakda na yan na mangyayari. そうなんですよ。皆さんはよくしてなかった。まさかとかもうそんなのもいちいち言わなくても分かってた初めからと。まあ受け入れる。もうその大切な心構え。もうそうした方が賢いんじゃないですかと。 Kaya kung pinangasa ka, Sir Justin, だからジャスティンさんもね、 dahil sa paasa na ito, nakalimutan mo yung sarili mo. So ngayon tanggapin mo na biktima ka ng paasa. 誰かがね、こうあなたに対してこう期待させようとしたとしても、もう期待させようと思ってももう期待だったらもうそういうことも含まれる前でも受け入れなさいと皆さんが受け入れるその心構えというのが必要ですよと。 So ano dapat natin? Ano yung tanggapin natin? Ano sa baba? 何をアクセプトするんですか？何を認めなさいと受け入れなさい。 O na lesson? Ano yung lesson doon? 最初はレッスンですね。学ぶこと。 Walang namamalagi, walang permanente sa mundong ito. Number 2, accept. So bakit natin accept? Kasi there is a time for everything. Lahat yun, may panahon sa bawat oras. May panahon na pagsilang, may panahon ng pagkawala. May panahon ng kalungkutan, may panahon ng kasiyahan. May panahon ng kawala, may panahon ng pagkasumpong. Lahat ng pangyayari, dumarating yung panahon. Sa ayaw, sa gusto ko. だから皆さんはもうもがかず、もう一喜一憂せず、ただ受け入れて、あ、全ての時には、全てには時があるんだなと、そんなようにもう皆さんこう余裕を持った、もう冬にもこの人生を歩もうではありませんか。 So ano dapat natin tanggapin? Lahat ng bagay sa mundong ito ay ano? Ha? Ano dapat tanggapin natin? There is a time For everything. for everything. Mayroong panahon sa bawat bagay. Lahat ng yun may darating yan. 皆さんが予期しないことを、私は予期しなかったけど、でも神様が分かったんですよ。 So anong panahon yung pastor? Basahin mo verse 2 hanggang verse 9 pagdating niyo sa bahay. でまたご自宅で皆さん各自でその伝道書の章の2章の12節まで読んでくださいね。 Church, kahit gaano ka ka-close ng kaibigan mo, darating ang araw mag-away kayo. どんな友達と仲良くてもある日喧嘩をします。 Kahit gaano kayo saya mag-asawa, darating yung araw na nagkasamaan din kayo ng loob. 夫婦もそうですよね。もうずっと仲いい。でもやっぱりたまにはちょっと喧嘩っぽくなるとこある時あるじゃないですか。 Ito nyo na lang yung basihan nyo. Kung gaano ka-close at kalapit sila sa isa't isa, yung ipin at ang dila. 例えばこの一番いい例としてはすごく最も近い歯と舌の関係ですよね。 Si Polito nakaranas na makagat yung sarili niyang dila. 歯と舌仲がいいんだけども、Wala? 噛むことありませんか自分の舌。 Sino nakaranas? いやでも Salamat sa Diyos, no? いやでも噛んじゃいますよね。 So sabi niya, Pastor, hindi mo alam. ありますよね。こんなにも仲のいいはずの、もうそれこそ最高なペアっていう舌と歯が Lahat ng bagay na mawala, church. Sabi ng asawa ko kanina, habang nag-prepare kami, may kaibigan kasi siya, kaklase siya, o kaklase mo. Tapos, nandito sa Japan, and then hinanap sa namin ng siguro 3 years ago na, no? So nakita sa namin at nag-usap na ng asawa ko. Tapos nung nag-usap na ng asawa ko, sabi niya, alam mo, sabi niya, kasi kumbaga sila yung close na magkaibigan nung high school. Hinanap kita, nagbayad pa daw siya ng tao sa Pilipinas para hanapin siya. So sabi ko, kaya hindi ka niya nakita kasi wala ka na sa Pilipinas, sa Japan ka na. So ito lang, nung nag-usap na sila, nung nalaman niya, pinag-usapan niya ito, laging sinisira ng salita ng Diyos. 3 beses na sila nag-usap. Ngayon, hindi na sila nagtatawag, hindi na sila nakipag-usap kasi dahil sa God. So ibig sabihin, kahit gaano ka-close ang isang tao, darating ang panahon, magbabago din sa sarili. 私も自分の妻の話をしますが、彼女には、同じクラスの同級生がいたんですね。もうすごく子供の若い頃、学生の子一番仲良くて、実は彼女がもう、ね、奥さんが日本に来た後、その友達がもうずっと探したよって、あなたのことを探してて、誰かにお金を払ってでもあなたを探させたかったけど
きないですよね。そういうことでやっと実は日本に彼女が帰ってから、数回彼女とすごく彼女がもう会いたかったって言ってたその友達と会えたんです。でも会えた後に、妻はやっぱり神様のことを彼女に伝えようとして3回ほどお話をしたんですね。でもそれから実は彼女からピタッと連絡がなくなった。同じようにやっぱり所詮永遠なものはないですよね。 So lahat ng bagay sa mundong ito, may panahon. 全ての時がありますよと。 Tinapay nga mayroong expiration. パンでもね、賞味期間ありますよね。 Tama? いつまでも食べれるパンはない。 Ultimo puro ang sasakyan, lahat ng parts ng puro ng sasakyan, mayroon siyang limit kung hanggang saan mo lang siya pwedeng gagamitin. ね、車だっていつまでも使える部品ないですよね。一生使える部品ってないですよね。 Kung yung bakal may limitasyon, may hangganan, kalusugan mo pa kaya? ね、鉄でさえも一応そういうふうなね、耐久期間決まってるのに、まして皆さんの健康なんて。 Amen, church? So ngayon sabi niya, balikan natin yung chapter 2 ng mga Aral, chapter 2 verse 11. だから皆さんには今日は受け止める伝道書の書の2章の11節、皆さん読んでください。 Basahin natin yung verse 11, sabay-sabay natin. しかし私が手がけ Iniisip た ko mabuti ang あ mga らゆる ginawa 事 ko 業と at hirap その na ために aking 私が pinagkukunan. 骨折ったろうことを Nakita 振り返ってみると walang kabuluhan なんとすべてが虚しいこ lamang と sa wala. 風を覆うようなものだ火の下には何一つ益になるものはない。 So sabi ni King Solomon, sabi niya, pinahunanan ko, kaya minsan, siguro ko, ano na rin talaga ng tao yan, alam mo ba kung ano ang puhunan ko dyan? Dugo, pawis. Sabihin ng anak ko, bakit pawis lang nakita ko sa'yo, ba't walang dugo? でよく親がね、何言ってんのあんた、じゃあ公益さんやれと、私がどれだけ血と汗流してとか言って、よく言いますよね。血と汗を流すという言葉、タガロ語でちょうどあるんですよ。全く一緒です。血と汗って言うんですよ。 Amen, church? Sa mundong ito, puhunan natin pagod. だから血と汗、皆さん一生懸命やっぱりやりますよね。 Kaya sabi ni King Solomon, napatunayan ko na rin na uwi lamang sa wala. でも彼は言うんです。私が手がけたあらゆる事業と、そのために骨折ったロークと振り返ってみると、なんと全てが虚しいことよと。 Maraming tao makapangyarihan namatay, walang dala. Maraming tao mayayaman namatay, walang dala. 権 Kaya 力 sabi ni のあ King るも Solomon, の na-realize ko na lahat ng bagay na pag-iipunan ng tao, pagsisikapan ng tao maabot, napatunayan ko na wala din kaguluhan dahil pupunta lamang sa wala. 結局、お金や権力あるとしても、結局無意味であることを彼は言うんですね。 Sabi niya sa verse 18, tatalo tayo sa verse 18. 2章の18節は何て書いてありますか？ Wala na rin halaga sa akin ang lahat ng ginawa ko sa ibabaw ng lupa, pagkat ito'y naiiwan lamang sa susunod sa akin. Sabi niya, lahat na pinaghihirapan ko, lahat na naabot ko, lahat na na-accomplish ko sa buhay, hindi ito makasama, hindi ko ito madadala sa baunan ko o kabatayan ko, iiwan ko rin ito sa magiging anak ko. Ang anak ko, batanda at mawawala, iiwanan niya ito sa anak niya. Hanggang sa saling-saling lahi, walang madadala ang isang tao kahit ano. 私は火の下に骨折った一切の洋服を憎んだ。後輩者のために残さなければならないからであると。 Saido. Mga ngaral chapter 3 verse 12. そして伝道書の書の3章の12節、最後ですと。 Ito yung sinabi ni King Solomon. Lahat na ito, sabi niya, ito ginawa ko lahat. Lahat ng bagay ginawa niya. Pero nakita niya, sabi niya, lahat ng bagay hindi manatili. Lahat ng bagay kailangan ito sa akin. Sabi niya, lahat ng bagay ito. Pero may natutunan ako. At hindi lamang natutunan ko ito, tinanggap ko ito na isang araw, pwede ito mawala sa akin. Isang araw, pwede ito alisin sa akin. So, ngayon, ito yung payo niya. Gaganon yung buhay. Basahin natin yung verse 3. So, chapter 3, verse 12. Basahin natin, start. 私が知った人は生きている間に喜び親しむほか何も良いことがないのよ。 So ito yung pinaka-conclusion niya sa buhay. Sabi niya, alam ko walang pinakamabuti sa tao, kundi ang magpapakaligaya.
Amen! ね So, gusto ko i-correct ko ng konti ha. ちょっとこのあまりこの表現がね皆さんどういうふうに受け止めるかわかんないですけども Ito siya. Yung ginamit niya na magpakaligaya, magpakasaya, hindi sa mga pangit at masasamang bagay. Gamitin natin ang pagkakataong ito, yung kasiyahan sa buhay. Amen, church? 喜び親しむ皆さんはこの喜び親しむというのはこの世の流れの喜び親しみではもうないということはから悟りましたよね何に対して喜び親しむんですかと So, pag may pagkakataon, samantalahin yung pagkakataon. Dahil yung hawak ang bukas. 今そのチャンスが与えられたらチャンスをちゃんとしっかりと握りしめてあと動くだけです Why? May panahon at pagkakataon ng pag-ibigan, samantalahin yung pagkakataon ng pag-ibigan. Samantalahin o may pagkakataon ng pagkakaisa, samantalahin yung pagkakataon ng pagkakaisa. Why? Kasi hindi manatili ang lahat ng ito. Isang araw, mawala ito sa iyo. 皆さんが今何かあるものがあって人にそれが与えられるチャンスがあるんであればぜひ与えてくださいもしかしたら明日にはもう与えるものがなくなりますからもし今健康があるならばそれを今日は本当に人のために使ってください明日はあなたにはもう健康がないかもしれませんからと Pastor, gusto ko to. Pakaligaya. Magpakaligaya sa piling ng iba. No! Hindi yun! Magpakaligaya ka habang malakas ka. Pag may panahon ka na may pagkain, mayroon kang panlasa, kumain ka! Amen! Mga church! 喜び親 Pag し may む makain, kumain ka! Dahil ang hirap kumain pag wala kang pagkain! 喜び親しむというのは本当にこの人のね分けをして喜び親しむではありませんよとこれは例えば私の場合は食べる今この皆さんが経験しているという食欲がある食欲がいかに楽しいか食欲があったらぜひ美味しいものを食べてくださいと食欲がなかったら何出されても美味しくありませんから Church, alam niyo kung pagkakataon na maging masaya, alisin na natin, no? Yung halimbawa, mabigat ang kalooban mo, hindi ka naging masaya sa buhay. Alisin mo yung pabigat. Kasi nga, ang iksila ng buhay eh. Pero ang iksila ng buhay mo, igugugol mo pa sa lahat ng sama ng loob. Kawawa na tayo. ね人生短いさっきも言ったように明日のこともわからないでそれも明日のこと誰にもわからないって言ってるのに今この人生を今日この日をあれがあったこれがあったあれなんでこうすればいいの今まさにこの時を喜ぶべきなのに多くの人はなんとその今与えられた喜ぶべきものを皆さん無駄にしているでしょうか Hindi din ito, hindi ito yung magpakaligaya na nandun tayo sa isang lamesa, ha? Okay, hindi yun yung ibig sabihin ni Solomon, ha? Para mas maganda, mas malinaw. Kasi pastor, nandiyan din pala sa Bible, eh. Yung magpakaligaya. Kasi pag sa pastor, ang salita magpakaligaya, marami yan. Ang lawak niyan. Siyempre, ang lawak talaga. Yeah? Pwede kami pastor magpakaligaya. Kasama ng mga kaibigan ko. Tapos mayroon dyan. Tapos may nag-aaway pa yung buti. Tapos may sulat pa yung anghel. Tapos yung evil nag-aaway. Para na kayo mag-intindi. いや時々やっぱりこの結構フィリピンの人では、日本にもそうですよねなんか親しいも楽しくってやったらみんな飲み会とか、一緒ですね日本もフィリピンも同じです楽しもうって言ったらもう飲み会フィリピンでもやっぱそれが楽しむというふうに一般的な人はそう思っていますよね So, huwag na natin ilog-lobol ang ating buhay sa inggit, galit, sama ng loob. Huwag na natin. Enjoy your life. Just life is short. And then next, sabi niya, gumawa ng mabuti habang siya ay nabubuhay. So, yung pagkakataon, dahil lahat ng bagay sa mundo ito hindi mamalagi, lahat ng bagay mahirap, lahat ng bagay mawawala. Pag binigyan tayo ng pagkataon, sabi ni sa Pablo, samantalin yung pagkakataon ng magawa ng mabuti. Alam niyo, salitang samantalin, ito yung sabi ko nga sa inyo. Samantalin, halimbawa, Sister Naomi, 50 years na hindi kami nagkita. Tapos, nagkita kami siya, "Oy, kamusta ka na?" Tapos, nakita ko siya, ang dami niyang bit-bit. So, dalahin ko siya, tutulungan ko siya. Alam niyo kung bakit? Dahil after na matulungan ko siya, halimbawa, after na matulungan ko siya, hindi ko alam kung magkikita pa kami. 特に例えば久しぶりに会ったとして彼女が私がたくさん荷物を持ったらもうそれを最大限に
もう今与えられたこのチャンスというのを最大限に生かして彼女の荷物を助けますよね。それと一緒です。じゃあねではなくて与えられたこのチャンスを最大限に使う、そのようなことが私たちには勧められています。So hindi ko na kailangan samantalin kasi every Sunday nagkikita kami, Saturday nagkikita kami. Sure? でも土日 Siya ko ba 会 talaga? ってるからもう特にいいことしなくてもいいよねと。 Sigurado mo ba talaga na sa Sunday magkita-kita pa tayo? でもあなたまた本当にルイ牧師や皆さんと来週も会える 100% 来週会えると皆さん確信できますか？ Ako sigurado hindi tayo magkita. Kasi sa Sunday wala kami. Kasi may Yasumi. でまだね来週はたまたま岩田の人は来れませんけれども。 Amin church, ganyan yung buhay. Kaya sabi ni Solomon, ito yung napag-aralan ko, ito natutunan ko. Kaya pinakamagandang gawin ng tao, mabuti, magpakaligayan, maging masaya ka na lang, huwag ka lang. Palayain mo na dito, gumawa ka lang ng mabuti, sabi niya habang mabubuhay ka pa, kasi pinibigyan tayo ng chance ng God. だからソロモンはこのようにして、神様が与えられた今日この日を喜んで、本当にあといいことをして、本当に全てのチャンスを最大限に使っていくことが一番の賢いものなんだというのは、結局はそういうふうに彼は悟ったんですね。 Tayo na lang sa Diyos. それでお祈りをして終わりたいと思います。 Panginoon, kapasalamat kami 天の神様ありがとうござい sa ま mga す。 salita mo na nagbigay sa amin ng palala. イエス様、今日の御言葉で私たちにもう一度気づかせてくれたことを、 Tunay nga, Lord, God, lahat ng bagay sa buhay namin pahirap. イエス様、本当にこの人生、私たちは思いたくこともたくさんありますが、 Kayamanan 得る namin, ものはありません。 pamilya 誇れ namin. るものは何もありません。家族もお金も権力も健康さえ Salamat も po, Diyos. 私イエス様何一つ誇れるものがないことを今日も分かることができました。イエス様、これからも守ってください。イエス・キリストの名前にお願いします。アメン。 God bless. Pagpalala tayo lahat ng Diyos. God bless for now. Praise God. 続いてハレルヤマーチの時を持っています。Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa natapos na gawain kung saan Panginoon ay sinamahan niyo po kami. Maraming salamat po sa iyong mga salita na nahayag. Salamat kay Pastor Loie, kay Sister Naomi na ginamit mo po, Panginoon, sa umagang ito. Tunay nga po, Panginoon, yung mensahe, yung salita mo na napakinggan po namin. Ilagay at ikinta mo to sa aming mga puso na hindi po namin ito makakalimutan. Panginoon, tunay nga po ang lahat ng bagay, Panginoon, ay may katapusan. Kaya tunay nga po, Panginoon, tulungan kami, Panginoon, na habang nabubuhay,
na patuloy po, Panginoon, na gumawa ng mabuti. Tulungan mo kami, Panginoon, na lagi po kami, Panginoon, na magiging humble, laging mapagpatawad, likhaan mo kami ng pusong ganun, Panginoon. At tulungan mo kami po, Panginoon, na maging asin at ilaw sa sanlibutan, Panginoon. Para sa kalimugan, marami po kaming madadala kaluluwa sa inyong paanan. Maraming salamat po. Tunay nga po, Panginoon, sa Diyos nakakabuti niyo po sa amin na nagkakamalian po kami, patuloy na pinapatawad niyo po kami dahil yung pagmamahal mo po, Panginoon, ay patuloy na nandyan. At lagi niyo po kami inuunawa, lagi niyo po kami iniintindi, Panginoon. Kaya nga po, Panginoon, tulungan mo kami na habang may lakas na gumawa kami ng mabuti sa aming kapwa, Panginoon. Lord God, ang mga kaloob ay dinadalangin po namin sa inyo, Panginoon, ay pagpapalain mo to, basbasan, na patuloy na magamit sa iyong gawain. Maraming salamat sa mga tao na nagkaloob. Ibalik mo sa kanila ang siksik, liglig, at nag-uumawa na pagpapala na nanggagaling sa iyo. Ito po yung inyong pangako po, Panginoon, sa bawat isa. Lord God, sa inyo po rin dinadalangin ang next week, Lord, yung Panginoon, yung Yasumi. Ang dalangin ko po, ingatan mo po ang bawat kapatid, ang bawat tao, Panginoon. Lord, kung saan man po pupunta ang bawat isa, ang pag-iingat at proteksyon, siyang patuloy na pong ipagkakaloob. Iligtas mo kami at ingatan sa anong magawa ng kaaway. O God, sa inyo po namin ipinagkakatiwala, sa inyo po namin idinadalangin, yung pansamantala po namin pag-iwalulay, ingatan mo po kami, samahan, hanggang sa makauwi po kami sa aming tahanan at taglay, ang kalakasan na nanggagaling sa iyo. Maraming salamat, ang papuri para sa iyo binabalik namin. In Jesus' name, ito po ang aming dalangin. Amen. お立ちください。照英を賛美します。主イエス・キリストの恵み、父なる神の愛、聖霊の親しい交わり、今日出席されたすべての方々の上に常しえまで豊かにありますように。アーメン。お座りください。以上をもちまして礼拝のことが終わりますが、引き続き